Abathuthuzeleki, iintliziyo zophukile, banomsindo, imiphefumlo yabo idandathekile. Ukufa kwezihlobo zabo yintlungu abangasoze bayilibale. Umnqweno wam, umnqweno wam, emnqweneni wam, Thixo makasiphendulele ngenxa yegazi likaNandipha, ngenxa yabantwana bakaNandipha. Ndinxelela urhulumente abafumane. Akukho mntu ubanjiweyo, kodwa amapolisa athi azoqinisekisa ukuba abenzi bobubi bayabanjwa. Kodwa iintsapho zithi zonakele emphefumlweni. Buhlungu xa sisonke, sonakele ngaphakathi futhi asixolanga. ULiyama ibingumntana othobekileyo. ULiyama ibingumntana onembeko. ULiyama ibingumntana oyaziyo into ayifunayo ebomini. Ndikhathazekile kakhulu. Iinkokheli zalo masipala zithi zixhalabile lizinga lobundlobongela. People has had enough and they are scared. So we've reached out to the National Police Minister. He's assured us that he's going to send more resources and we'll work very closely with him. Imingcwabo yamaxhoba izobanjwa kule mpelaveki. Abantu abane abonzakele kwesi siganeko basesibhedlele. NdinguLerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.